Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑра нумай суту-илӳ ҫурчӗн алӑкне эрнелӗхе хупӑнмалла. Каникул вӑхӑтӗнче чарусен пӗрремӗш тапхӑрӗнчи пекех аптека, апат-ҫимӗҫ тата куллен кирлӗ таварсен сутакан лавккасем ҫеҫ ӗҫлӗҫ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем ҫывӑх вӑхӑтра ҫитес ҫулхи хыснана пӑхса тухмалла. Саккун проектне паян правительство ҫуртӗнчи парламента ҫитерӗҫ. Чӑваш наци конгресӗн ҫӗнӗ ертӳҫӗ. 11-мӗш аслӑ пухура Валерий Клементьева лав тилхепине шанса пачӗҫ. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура кӑшӑллӑ вируса пула ҫӗнӗ чарусене пӑхӑнас ыйтӑва тимлӗх уйӑрчӗҫ. Юпа уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнчен пуҫласа чӳк уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗччен Раҫҫейре канмалли кунсем пулӗҫ. Кун пирки Владимир Путин хушу алӑ пуснӑ. Унпа килӗшӳллӗн регионсенче ку тапхӑра маларах пуҫлама е тӑсма ирӗк панӑ. Эпидемиологи лару-тӑрӑвне шута илсе хӑш-пӗр муниципалитетсенче канмалли кунсем маларах та пуҫланма пултараҫҫӗ. Юпа уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнчен пуҫласа республикӑра суту-илӳ ҫурчӗсем, пасар таврашӗсем ӗҫлеме пӑрахӗҫ. Чарусен пӗрремӗш тапхӑрӗнчи пекех аптека, апат-ҫимӗҫ тата куллен кирлӗ таварсене сутакан лавккасем хӑйсен ӗҫне тӑсма пултарӗҫ, палӑртрӗҫ ларура. Кафе тавраш тата ытти апатлану вырӑнӗн те ҫак тапхӑрта ӗҫе урӑхла йӗркелеме тивӗ. Малтан QR-кодпа ӗҫленӗ пулсан чарусен тапхӑрӗнче килекенсен апат-ҫимӗҫпе вырӑнта сӑйланма май килмӗ, ӑна туянса килте апатланма сӗнеҫҫӗ. Ҫӳҫ касакан, илем кӳрекен вырӑнсем, мунча таврашӗсем те хӑйсен алӑкӗсене хупӗҫ. Чир-чӗр ытларах сарӑлнӑ ҫичӗ район паянхи кун уйрӑмах тимлӗхре. Улатӑр, Елчӗк, Вӑрнар, Элӗк, Ҫӗмӗрле, Сӗнтӗрвӑрри, Красноармейски районӗсене маларах та канмалли кунсене яма пултараҫҫӗ. Асӑннӑ муниципалитетсенчи чарусене маларах пӑхӑнма пуҫлӗҫ. Халӗ пурте чару пирки калакан хушӑва алӑ пусасса кӗтеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ларура суя QR-кодсемпе усӑ куракансене тата суя хӳтлӗх сутакансене явап тыттармаллине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Павел Редков. Республикӑн 2022 ҫулхи тата планпа пӑхнӑ 2023, 2024 ҫулсенчи хысни ҫинчен калакан саккун проектне Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне ҫитерчӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра унпа республика парламенчӗн депутачӗсен паллашмалла. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн черетсӗр ларӑвӗнче саккун проектне ырланӑ. Вӑл 2800 майлӑ хут листи ҫинче вырнаҫнӑ. Правительство ҫуртӗнчен парламента ҫитернӗ икӗ курупкӑра Чӑваш Енӗн укҫа-тенкӗ малашлӑхӗ. Хыснан ҫитес ҫулхи тупӑшӗ 67 миллиард тенке яхӑн. Чӑваш Енӗн хӑйӗн тупӑшӗ вара 34 миллиард тенкӗ ытла. Ку пирӗншӗн те питӗ тоже ответственный момент. Эпир тоже депутатсем ҫак бюджета лайӑхрах пӑхса тата та лайӑхрах ӗҫлетӗр тесе тӑрӑшатпӑр малалла та. Ҫак бюджет 22-мӗш, 23-мӗш, 24 ҫулсенче пӗтӗм статьясем ӗнтӗ социально ориентированный тетпӗр. Социаллӑ политика, сывлӑх сыхлавӗ, вӗрентӳ. Ҫак тытӑмсене ҫеҫ 40 миллиард тенкӗ ытла яма планланӑ. Ҫитес уйӑхра хыснана Патшалӑх Канашӗн комитечӗсен ларӑвӗсенче пӑхса тухӗҫ. Саккун проекчӗн пӗрремӗш вулавне вара чӳк уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче ирттерме палӑртаҫҫӗ. Кӑҫал республика ертӳлӗхӗ кирлине хут ҫинче те, электронлӑ майпа та ҫитерчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Георгий Кривошеин. Чӑваш Республикин карттине тата тепӗр паллӑ та пӗлтерӗшлӗ вырӑна кӗртӗҫ. Вӑл Куславкка районӗнчи Сӑр хӳтӗлев чиккине тӑвакансене халалласа хӑпартакан асӑну комплексӗ. Кунта ҫур ҫул каялла ӗҫсем пуҫланнӑ. Халӗ мӗнле шайра-ха? Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева ҫак ыйтӑва уҫӑмлатасшӑн пулчӗ. Ӗҫ пӗр вырӑнта тӑмасть. Хӑватлӑ техника кӗрлени таҫтанах илтӗнет. Ҫынсем хӗвӗшеҫҫӗ. Куславкка тӑрӑхӗнче Сӑр хӳтӗлев чиккине тӑвакансене халалласа асӑну комплексӗ ҫӗкленет. Монумент за сам постамент закончили, два блока этого обслуживания тоже закончили полностью. Сейчас сегодня идет монтаж ограждения уже с подсветкой на монументе самом. Ку вырӑнта комплекс пулассине ҫулталӑк каялла палӑртнӑ. Ҫӗр ыйтӑвӗ те пӗр чӑрмавсӑрах уҫӑмланнӑ. Юнашар ялта пурӑнакан ҫынсем хӑйсен пай ҫӗрӗсене шалусӑрах уйӑрса панӑ. Ахальтен мар, ку вӑл истори. Ҫак пирӗн Аслӑ Кусна ялӗнче вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче те окопсем иртсе кайнӑ вӑхӑтра, тунӑ вӑхӑтра нумай ҫын нумай ҫын вӑй-хал хунӑ. Унта ҫамрӑксем ытларах кам вӑрҫӑна кайман мӗнсем, ну, арҫынсем пурте ӗҫлесе сивӗре окопа вӗсем ҫак. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчен границинчен пуҫласа ҫак Вӑрмар районне таран вӗсем чавса нумай нуша курнӑ. Мемориаллӑ комплекса тапхӑрӑн-тапхӑрӑн уҫма палӑртаҫҫӗ. Юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗччен монолитпа тимӗр-бетон ӗҫӗсем вӗҫленмелле. Ҫитес ҫул республика кунӗнче тепӗр пайне уҫма палӑртаҫҫӗ. Паянхи куна пӑхсассӑн манӑн хыҫра ҫакӑнта иккӗмӗш штаб пулать ӗнтӗ. Кунта пулать стоянка ҫак мемориальный комплексӑн пӗтӗмпе пулать. Тата юнашарах пулать кунта пирӗн тутарсемпе тата чӑвашсен подворье пӗтӗмпе пулса пырать ҫакӑнта. Ӗҫӗ питӗ пысӑк. Пӗтӗмӗшле вара асӑну комплексӗ 2023 ҫулта хатӗр пулмалла. Ҫакна валли хыснара 300 миллион тенкӗ яхӑн пӑхса хураҫҫӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева ку комплекс ҫынсене хӑй енне туртакан вырӑн пулмаллине палӑртрӗ. Кунтанах Атӑл хӗррине, Лобачевский ячӗллӗ музее тата ытти нумай вырӑна ҫитме пулӗ. Пристаньре халӗ кану вырӑнне хӑтлӑлатассипе тимлеҫҫӗ. Кунтах музей те, ресторан та, юмах сӑнарӗсемпе ҫыхӑннӑ скульптурӑсем те пулӗҫ. Пухӑннисем кунтан Лобачевский музей ҫуртне ҫӗнетесси епле пынине ҫитсе курчӗҫ. Инҫе ҫула пӗр тухнӑскер Алла Салаева Куславккара ҫитес вӑхӑтра уҫӑлакан «Ҫӑлтӑр» садикре те пулчӗ. 140 вырӑнлӑскер питӗ хӑтлӑ та илемлӗ. Паллах, Тӗрлемесри шкул та депутата шухӑшлаттарать. Кунта юсав ӗҫӗсем хӗрсех пыраҫҫӗ. Вӗсене чӳк уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗччен пӗтерме палӑртнӑ. Чӳк уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче вара шкул вӗренекенсене йышӑнмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Артемьева, Игорь Зверев. Халӑх ҫыравӗ малалла пырать, ыйтӑма виҫӗ мелпе хутшӑнма пулать. Тӗрлӗ йӑва патшалӑх пулӑшӑвне паракан пӗрлехи порталӗнче хуравлама та май пур. Кашни хӑйӗн тивӗҫне килтен тухмасӑрах е ӗҫ вырӑнӗнчех пурнӑҫлама пултарать. Ҫыравра халӑха шута илекенсем вара килтен киле ҫӳреҫҫӗ. Е ҫырав пунктне ҫитсе тивӗҫе пурнӑҫлама май пур. Паян ҫырава хутшӑнакансен кӑтартӑвӗ еплерех-ха? Ҫак ыйтӑва правительство ҫуртӗнче тунтикунсерен иртекен ларура тимлӗх уйӑрчӗҫ. Раҫҫей патшалӑх статистики службин Чӑваш Енри уйрӑмӗ ҫырава хутшӑнакансен шутне куллен тӗрӗслесе тӑрать. Предприятисене тата тӗрлӗ организацие ҫырав пыни пирки хыпарлакан ҫырусем тӑтӑшах ярса тивӗҫе пурнӑҫламаллине аса илтереҫҫӗ, палӑртрӗҫ ларура. Ҫырав ирттерме Чӑваш Енре 3 пине яхӑн ҫын пулӑшать. Патшӗре яхӑн контролер, 2300 ытла ҫыравҫӑ, виҫҫӗре яхӑн волонтер. 370 ҫырав пункчӗ те тулли вӑйпа ӗҫлеҫҫӗ. Октябрь уйӑхӗн 25 тӗлне республикӑра пурӑнакан 154 пин ҫын патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталӗ урлӑ ҫырӑннӑ. Электронлӑ ҫырав листисене ноябрь уйӑхӗн саккӑрмӗшчен тултарма пулать. Октябрь уйӑхӗн 24-мӗш тӗлне 237 пин ҫын стационарлӑ участоксенче тата ҫыравҫӑсене ыйтӑвӗсене хуравланӑ. Хӑрушӑ чир сарӑлнине пула ҫырава ирттернӗ ҫӗре хутшӑнакансене октябрь уйӑхӗн 21-мӗшсем пуҫласа кашни эрнере ПЦР-тест тӑваҫҫӗ. Чирленисене тӳрех ӗҫрен хӑтаратпӑр. Ҫапла майпа 370 контролертан 25-шне ӗҫрен хӑтарнӑ. Ку чир-чӗр ҫаклатнипе ҫыхӑннӑ. Тата тепӗр 27 ҫыравҫӑ тӗрлӗ сӑлтава пула хӑйсене ӗҫрен хӑтарма ыйтнӑ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Павел Иритков. Республика Чӑваш театрӗн амӑшне, СССР халӑх артисткине Вера Кузьминана юлашки ҫула ӑсатрӗ. Хурлӑхлӑ сывпуллашу Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче иртрӗ. 70 ҫул ытла вылянӑ тӑван сцена, хӗрлӗ чечексем, тупӑк, сумлӑ та мухтавлӑ чӑваш хӗрарӑмӗ. Театр искусствинче пысӑк тӳпе хывнӑшӑн тивӗҫнӗ ылтӑн маска. Ҫакӑн пек декораципе иртрӗ те Вера Кузьминан юлашки спектаклӗ. Вера Кузьминичан сӑнарӗ те, ячӗ те пирӗн хушӑра ҫултан-ҫул кӑна мар ӗмӗртен ӗмӗре пурӑнтӑр тесессӗн, паллах, пӗтӗм май пур тӑрӑшмалла. Ҫавӑн пек тӑвӑпӑр та. Вера Кузьминична пиртен уйрӑлса кайни ҫӗршыври культурӑшӑн та пысӑк ҫухату. Хурлӑхлӑ сывпуллашӑва сцена ӑстин Раҫҫейри пур тӑванӗ, ӗҫтешӗсем, унӑн пултарулӑхне кӑмӑллакансем килсе ҫитнӗ. Вера Кузьминана юлашки ҫула ӑсатма килейменнисем вара хурланни ҫинчен пӗлтерсе ҫырусем янӑ. Турӑ пӗр шеллемесӗр ҫӳлтен сапса панӑ пултарулӑх ҫеҫ мар, темле асамлӑх. Выляман чухне те темле тыткӑнласа ыталаса илетчӗ вӑл куракана. Ҫав асамлӑх куҫтӑрччӗ вӑл театрне, театра ҫамрӑксене пӗтӗм халӑха. Петр Кузьминична театр чӑваш искусствин мухтавӗ ҫеҫ мар. Петр Кузьминична чӑваш халӑхӑн мухтавӗ. Эпӗ ӑна ҫӳлти патшалӑхра Турӑ патӗнче пулма пӗтӗм чун-чӗререн сунатӑп, мӗншӗн тесен вӑл тивӗҫ ҫӑтмахра пулма питӗ асаплӑ, йывӑр пурнӑҫпа пурӑннӑ вӑл. Ҫапах та хуть те мӗнле йывӑр пулсан та вӑл ҫынлӑхне ҫухатман, чӑн-чӑн хӗрарӑм, чӑн-чӑн таса чӑваш пулнӑ. Вера Кузьминична пирӗн чӗресенче мӗн пӗчӗкрен вӑл пире шкулта вӗреннӗ чухне те вӗсен произведенийӗсене эпир пӑхнӑ, театра килсе курнӑ. Ҫавӑнпа та пӗтӗм чӑвашсен Крымра пурӑнакан чӑвашсен ячӗпе ҫак хурлӑхлӑ хыпара пӗрле тӑванӗсемпе пӗрле пайласшӑн. Спектакль вӗҫленчӗ. Хальхинче вара яланлӑхах. Акӑ ӗнтӗ сцена ҫинче юлашки минутсем. Сумлӑ та мухтавлӑ чӑваш халӑхӗн амӑшне, Раҫҫей тата СССР халӑх артисткине Вера Кузьминичнӑна юлашки ҫула тивӗҫлӗ алӑ ҫупса ӑсатрӗҫ. Вера Кузьминана Богдан Хмельницкий урамӗнчи масарта Чӑваш Енри мухтавлӑ ҫынсен аллейинче хӑйӗн мӑшӑрӗпе Петӗр Хусанкайпа пытарчӗҫ. Укҫа парса сывлӑха ҫирӗплетсен уншӑн тытса юлакан налук пайне малашне каялла тавӑрма пулать. Ҫак ҫӗнӗлӗхпе тӗплӗнрех Гарант компани паллаштарать. Спортпа туслашнӑшӑн укҫа паракан социаллӑ налук тӳлевне хӑйӗншӗн те, 18 ҫул тултарман ачисемшӗн те илме пултарать. Нухрата каялла тавӑрас тесен налук декларацине ҫырмалла. Пулӑшу кӳресси ҫинчен калакан килӗшӗвӗн копине памалла, касса чекне тӑратмалла. Ҫак ҫӗнӗлӗх ҫитес ҫултан вӑя кӗрет. Спортпа туслӑскер ҫулталӑкне 15 пин те 600 тенкӗ таран каялла тавӑрма пултарать. Налук тытса юлнине каялла тавӑрас тесен ҫакна та шута илмелле. Пулӑшу паракан пӗрлешӗвӗн организацисен ятарлӑ переченӗнче пулмалла. Унта лекмен пӗрлешӳре сывлӑха тӳлевлӗ ҫирӗплетсен вара укҫана каялла тавӑрма пулмасть. 120 пин тенкӗ таран каялла илме май пур. Унтан ытлах мар. Унӑн сумми мӗн чухлӗ укҫа панинчен килет. Пӗр сӑмахпа, тӑкакланин 13 процентне каялла тавӑрма пулать. Питӗр, Иркутск, Свердловск, Тюмень облаҫӗсем, Севастополь хули, Беларуҫ, Тутар республикисем тата ытти те. Раҫҫейре тата унӑн тулашӗнче пурӑнакан йӑхташсем Чӑваш Республикин тӗп хулине Шупашкара ҫитрӗҫ. Пухӑнма сӑлтавӗ те сумлӑ Чӑваш наци конгресӗн 11-мӗш аслӑ пухӑвӗ. Вӑл Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче иртрӗ. Ҫӗмӗртем, ҫӗмӗртем, эс каларӑн чӑннине. Ҫак урамра, ҫак шур пӳртре пурӑнаҫҫӗ пирӗн хансем. Чӑваш юррисем тӗп вырӑнта. Пӗр вырӑсла юрӑ та шӑрантармастпӑр, пӗлтереҫҫӗ Севастополь хулинчен килнӗ чӑвашсем. Тӑван енрен аякра пурӑнсан та пӗр-пӗринпе тӑван чӗлхепех калаҫнине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Чӑвашлӑх туйӑмне хӑйсен шӑпӑрланӗсенче те упраса хӑварма тӑрӑшаҫҫӗ. Тӗрлеме вӗрентетпӗр, виҫҫӗрпа ҫӗлеме вӗрентетпӗр. Чӑваш тумӗсене кашни хӗрарӑмӑн виҫӗ-тӑватӑ тум хӑй аллипе тунисем пирӗн. Хамӑр ҫӗлетпӗр, хамӑр тӗрлетпӗр, хамӑр пуҫтаратпӑр уборсене, йӑлт пурне те хамӑр тӑватпӑр. Йӑла-йӗрке, культура аталанӑвӗн никӗсӗ. Чӑваш халӑхӗ мӗн авалтан вӗсемпе пуян пулнӑ. Ӑна сыхласа хӑварас тӗллевпе Тутар Республикинчи йӑхташсем чылай вӑй хураҫҫӗ. Хамӑрӑн Чӑваш, Чӑваш ҫӗршывӗнче мӗнле святилище пулнӑ, ҫав ӗҫпе ӗҫлетӗп. Пирӗн, манӑн маҫаксем виҫҫӗмӗш ӗмӗртенех Чӑваш Республикинче святилище тунӑ и ҫавна эп халь восстанавливать тӑватӑп. Чӑвашлӑха аталантарасси Чӑваш наци конгресӗн тӗп тӗллевӗ. Республика ертӳҫи Олег Николаев аслӑ пухура ку ӗҫре палӑрнисене чысларӗ. Вӗсенчен пӗри – Асамат. Ӑна чӑваш халӑх поэчӗ хисеплӗ ятпа саламларӗҫ. Ашшӗ-амӑш куҫӗнче ачи-пӑчи пӗр тӗнче. Эпир хамӑр атте-анне ачисем, эпир чӑваш халӑх ачисем. Унсӑр пуҫне ҫакӑн пек мана питӗ хисеплӗ ят панӑ кун эпӗ ҫапла калатӑп. Ят вӑл явап, манас мар. Ята ярса пурнас мар. Чӑваш наци конгресӗн 11-мӗш аслӑ пухӑвӗн тӗп ыйтӑвӗ пӗрремӗш чӑваша суйласси пулчӗ. Лава туртса пыма Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн ертӳҫине Валерий Клементьева шанчӗҫ. Ҫӗнӗ утӑмпа ҫӗнӗ ӗҫсем тӑвас килет. Кунта мӗн каламалли пур? Влаҫ тытӑмӗпе те, районсемпе те. Пирӗн ытти обществӑлла организацисемпе те. Халӗ ҫавӑн пек тӗрлӗ шухӑшсем пырса кӗчӗ пирӗн. Чӑнах та эпир 13-мӗш ҫултах каланӑччӗ федеральнӑй автономипа Чӑваш наци конгресне пӗр вӑй тупмалла тесе. Хальхи республика ертӳлӗхӗ конгресс пайташӗсен сӑмахне шута илчӗ темелле. Паянхи федераци законодательствине пӑхӑнса пӗртак хамӑр ӗҫ йӗркисене те ылмаштармалла, мӗншӗн тесен паян шел пулин те пирӗн пӗр ӗҫпех Федераци культура автономийӗ те тата Чӑваш наци конгресӗ те ӗҫлесе пырать. Ҫавӑнпа ҫак ҫак икӗ организацине те пӗрлӗхле ӗҫлеме меслетсем тупса ҫывӑх вӑхӑтра ҫак ӗҫе йӗркелесессӗн ман шутпа пирӗн тухӑҫлӑх та ҫывӑх вӑхӑтрах самаях ӳсме пултарӗ. Паллах, чӑвашлӑхшӑн тӑрӑшакан икӗ сумлӑ пӗрлешӳ вӑй-хӑвата пӗр чӑмӑра пухсан ӗҫӗ тата витӗмлӗрех пулмалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Сергей Емельянов. Ҫемье кашни ҫыншӑн чи хаклӑ пуянлӑх. Кил-ҫуртра туслӑх, ӑшӑлӑх хуҫалансассӑн ҫемье те ҫирӗп пулӗ. Анчах та хӑш чухне пӗр-пӗрне ӑнланманни е сивӗ сӑмах калани те ҫемьесене пӗр самантра аркатма пултарать. Уйрӑлас шухӑшлӑ мӑшӑрсене сыхласа хӑварас, вӗсене пулӑшас тӗллевпе республикӑра Пӗрле яланлӑха проект пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн ҫемье ҫавӑрас шухӑшлӑ мӑшӑрсемпе те усӑллӑ калаҫусем ирттереҫҫӗ. Ҫамрӑк мӑшӑрсен куҫӗсем телейпе тулнӑ, чӗрере вара юрату туйӑмӗ ялкӑшать. Шӑпах ҫак туйӑм мӑшӑрлану керменне ҫул тытма хистет те. Ҫитес вӑхӑтра ҫамрӑксем пӗр-пӗрне ылтӑн ҫӗрӗ тӑхӑнтартӗҫ. Яваплӑ утӑма тӑвиччен вара вӗсемпе психолог калаҫать, тӗрлӗ хӑнӑхтару ирттерет. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакӑн йышши ӗҫ мӑшӑрсене ҫемье хакне ӑнланса илме пулӑшать. Паян каланӑ сӗнӳсене малашне усӑ курма тӑрӑшатпӑр эпир. Тӗрӗс сӑмахсемпе калаҫма тӑрӑшатпӑр пирӗн пулас ҫемье пурнӑҫӗнче темелле. Психолог сӗнӳсене усӑ курма тӑрӑшатпӑр. Мана ку мероприяти, конечно, килӗшрӗ. Питӗ Тӑнлӑ сӑмахсам, питӗ усӑллӑ сӑмахсам малашне ҫемье мӗнле ҫавӑрмаллине, мӗнле хамӑра пӗр-пӗринпе хушшинче тытмаллине питӗ тӑнлантарса пачӗҫ. Проектпа ӗҫлекен психолог Марина Назарова ҫамрӑк мӑшӑрсене паха сӗнӳсем парать. Унсӑр пуҫне вӑл пӗр-пӗрне ӑнланма пӑрахнӑ мӑшӑрсемпе те ӗҫлет. Кашнийӗн валли вырӑнлӑ та тухӑҫлӑ меслет суйласа илсе пулӑшма тӑрӑшать вӑл. Ман пата мӑшӑрсем ӑнланмаҫ и ман пата пыраҫ. И эп вӗсене ҫав сӑмахсене калап, чтобы вӗсен чӗрере питӗ уҫӑлса кайса ӑнланмалли пултӑр пулсан. Эп вӗсене калап. Пӗрле яланлӑха ӗҫ авторӗ Наталья Арсентьева. Вӑл пуҫарнӑ проект пулӑшнипе ӑнланманлӑх, кӳренӳ туйӑмӗ хуҫаланма пуҫланӑ ҫемьесем ҫӗнӗрен пӗр сукмакпа утма пуҫлаҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫула илсессӗн психологсем 300 майлӑ ҫемьепе ӗҫлерӗҫ. Вӗсенчен 100 майлӑ ҫемьене упраса хӑвартӑмӑр. Паянхи кунта хӑшӗ-пӗрисем психологпа канашлаҫҫӗ, пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Вӗсен отзывӗсем питӗ кӑмӑллӑ пирӗншӗн, питӗ интереслӗ тесе калаҫҫӗ калаҫма психологпа. Психологсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫамрӑксем нумайӑшӗ ҫемьере упӑшкипе арӑмӗн пӗрле мӗнлерех отношенисем пулмалли пирки пӗлмеҫҫӗ. Конфликтсенчен мӗнлерех тухмалли пирки татах пӗлмеҫҫӗ. Кирек епле ҫемье те вӑл пӗр пӗчӗк тӗнче. Кашни ҫемьере хӑйӗн ырӑ йӑли-йӗрки пур. Вӗсене упраса хӑварасси вара мӑшӑртан ҫеҫ килет. Психолог вара ҫак майсене, вӑрттӑнлӑхсене уҫса парать ҫеҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Георгий Кривошеин. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата саккӑр тӑхӑрҫӗр 26 21 пиллӗк 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.